Jika kamu pecinta kucing pasti pernah mendengar kucingmu mendengkur. Seperti ini. Atau seperti ini. Dengkuran ini terjadi karena getaran pita suara saat udara keluar masuk paru-paru, dipicu oleh kontraksi ritmis otot di sekitar pita suara saat kucing bernapas. Biasanya, kucing mendengkur saat merasa nyaman dan aman, seperti saat berada di pangkuan pemiliknya, di belai, atau tidur di tempat favorit. Namun, dengkuran tidak selalu berarti bahagia. Kucing juga bisa mendengkur saat merasa sakit, stres, atau ketakutan. Selain sebagai ekspresi emosi, dengkuran juga berfungsi sebagai alat komunikasi, terutama antara anak kucing dan induknya. Karena itu, suara dengkuran kucing bukan sekadar bunyi biasa, melainkan cerminan kondisi fisik, emosi, dan cara berkomunikasi mereka.